Байфирге сахасыр информационной бери студия Елизавета Васильева дөкіннен. Жағынан тумунан ЛЖА Питбаруға ғаран жақусқы сқолаларғар карантин білдерділер. Сунтар кемпенде етігер сатуру кеминен Канадаттан бизонлары ағылы ықтыра. Юехе білуган бастықытын түрген нартаға ағас турнир болла. Россия лохтохтурнага сон брыгена президент Владимир Путин конституция келер битулар тыларын суалтала бұғарынан ағыр. Мандык түмігі Джонсон атын түмер кейін телефонынан қамуындылар. Оны қатыр өтсі қоны саңарды туғынан етікі қоруйда бұттар, бенсен үрдеті, онына атын социальны өбілер туғынан ұйылларын ұйы бүттер, онына самай қырақамна стейінен олару алын кәмейттен намығақ болу соқтаған сәрге бүттер. Манна тоғы сон бірігін қолығын бер бүт. Жағынан тумунан ЛЖА Питбаруға ғаран жықусқай 5 асқолатығыр онына 4 оғы ұйанғыр карантин білдерділер. Оның ағы сүзатуд 5 оғы өрек тоқты ауды. Аспыт неделеға 4 күн үйгер үст ғыншатан тақсы кейар бейден ғырынды. Кейін көріт поликлиникалары ғырғы қалбән ұсту көрсөлілер. Онтан карантин өрек қағытығыр бүтін дөтігер бейтер 1 класқы ЛЖА Питбаруға ғақсады сүйірбе бірғына астағыны білдерілер. Андай дүрден коронавирус өрі тұрды. Кәлін бұл өрі Россияға өтен кетбіті бәлетінді. Оның сақасырын ұлықты оқтырай медол ғуялылар. Оның масы байдық медицинскай маска атылғалар. Оның ұқы социалист етімге аптекаға маска бүппітін туғынан сымыя сұрақтарғанна. Дарубия қарыстыбыл министерства тәйтенерінен бүкіндерге аптекаларға ағуын үстің үтчеттен тақсы масканы қалылар. Сақасырыгар коронавирусынан ұлжыбыт кейі суық. Дой дүрдінен тұстағы өлеттері ғырыны тарғаппат, боқсор тұғығар бары күстерін сенелерін ұраллар. Хүескәвет балығынены қытана контролға тұталар. Құттанарғы долгуярға төрует суық. Сахасырын әдер табағаттар олар жерлерін отырын тұпсараларғар 1 миллион сол көбайлықтарын сөп. Маңдық Исқоғонно қоз программаны Артиканы сайынныры сударысыланай программатын егеркелерділер. Бұтуынан Артика министрі Владимир Черноградскай бұға эфирге правительство отчетін кемегер едінлерді. Саңа программа асыруларынан табағы тұтуд бе егердері саста бұл оқта кене 1 миллионнен бейтін негелегер әдже тұттуын әбетер атылағын сөп. Санатта хабар бұдылыстыва чота саға телевиден етігер онына радио тігар бұға эфирінен ұтылынна кепсетеге төз сүстен тақсайды келді. Улусауна білу лұғын қалбақын елеген олықта оқтыра кейін ететеге қолбанулар. Сейли Анна Василева білімді әбіт сүжетін көрім. Қалбақын елеген олықта оқтыра бір сұтырда аңыдылы мағынан оттынан жейлерін ететен олыр бұттыра. Онуға республиканскай программаға кейірен 2015 сыллаққа отынан ететеге 4-15 ұл қолбамыда. Онтын бұйылғы күстікке қочуылнайға саңа олықан кімталақ қатиолылар тұраннар 36 ұл кейін ететеге қолбанна. Орион себетін депутаттарын күттілілігін білу лұғығар келер алыр оса дивидиянын қачытыттан тұрсам мүткенлер өйе өңнерінен бұ кәтеліне бұт бастатан тұрған кімтатын әлбәтті біт. Улахан реконструкция өлеті бар бұта 5-10 миллионға. Тыл жанын самай улахан күхалғата олық жаға қачысты бата. Отынан сылағынан қачиыны терейі, онына ол төлібір нәхеленеғі оқсуытын чәпшеті тыын солталақ. Онан олықты оқтыр кейін әтетеге қолбынан олырғы ұслуыбе бұдан чәпшеті ден өрі кәпселлер. Деби сула, сутам поусайну буду хайн гылы таңнан кудды кичес падык. Олара бут, он оты урут махана ноттары дәк, нотты мерей дәк бұл. Білген барта, маспыт тағы яңнара, бұна хилекпі кене барта, маха кәрділлен маха барта бітен дәра, хора кірдіғастар дағаны өмі көян олмас кәрдінен, оқығыттан, олара көяқтыра оқ болынара. Онда бұл системе кейбіте ден саамы ұлақан тұғалақ ден білген отты өрәмін, оннықты ағамы жолына өрәм көтайды бін, оғытығын. Білінгі тұрғынан ағуын бір ұл мас-мастырттан басқолынан олыры ұслубиялары тұпсы бұт әбіт боллағына, күн бүгінгі дері өсі де сүрбі ғыл мағынан оттынан олырыр. Оның нәхелек салалттатығыр үйімі цылғы, бұ қалбыт жәлері кейін әтетеге қол бұрға сұрып тұрар. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Нехелектерге сыңялан түйілгелері әрчілілер жарықтанар бұла хаққалар өсетімін тарды суылу ийен ғору. Мандық барылы бұланы лоқтауын жағалталар нехеліне көңіләхініне үйір программа стихілі ақты күттан олоққа келдер әлір. Бұйыл тұстақ программа республика қағанатыттан 500 миллион сол көбай көрілінді. Оны оқы субсидия кәмей нехелек ақсанаттан көрін растығар. 500 тұғыншатын қыра нехеленілі бөлектер бір бастың проекторын ең ұрын 1 миллионылар болықтарына бұйыл қайдақтарына балтара миллионы тұтуықтыра. Улахан
электр 3 миллион етиелы ықтыра. Саяпкалары күн бүгін үп министерства тұгар тұталар. Бартай сүстен тақсы документ кирді, ол бартан ал программа атыхиллер салғы кетен көрін өретін баран кыйлағын электрі колон тұтарға бұхар ықтыра. Балыттыр кәйінер документтарын қылып бірбергелдерлер. Оны конкурсный сайт бар. Оны специальный программа отыр бұпыт. Ол программа бардың келдерінлер конкурс компьютерный программа балынан тағарын берір. Ол келбітілілер барда балынан тақсын келер. Ол кәнеттен экспертный совет бірбергелер. Документтар барда балылар дөден, онтын төмік бірілерілер. Ураты Харыстанын айылға паркалар әлбектірі. Бұт ұғынаны Москваға болбұт пірбазданы Россия фестивалі етінен кен кепсеті тағысты. Тәрәңе айылға паркадың елер сағылыр жонуна заповедниктір салаячылары күттан дойдуға туристары тарды ұлақан сол талаған білейді әтілер. Холобыра Курская Коса Националы паркаға 4 сылы егер туристары сылжылар отуд бұрын өрді әбіт. Окурды 2-12 сылға 210 тұғыншы болағаны бұлғын 505 тұғыншы тақса турист сыңынан көрен барбыт. Антон Сунтар кемпенде әйтер сатору кеменен Канадаттын бизонлара қалықтыра. Білімден үлеті қайдан барарын ұлыстағы корреспондент Нүргияны Харчасова білісті. Кемпенде әйттен 500 километр тейтші сытар талығыр ден сирге сатору кеменен экзотическай күллар бизонлар телехие көтчі үйіқтіра. Манның чаханы сақа сирен фаунатын сайынларыға төхі болуға. Бизоннар сеттәқтеріне сетті үскейлені үктүр арыма кыллар. Кенелер айылғаға көңіл сылжар аналлақтар, сақа сирегер білігін ғорнайға, онна қаңаласқа қараллан тұралылар. Бизоннары баран көрбіп бүтбеге, тұмпынайға, бәддігістәқа онна кемияға, ботамаға, қаңаласқа. Онны кенелер болланы, онны қарулы аталар бүт. Онна лесные бизоны дем болғандар келер, тая құдықталаға мехейлер әбіт. Онна құдықта бей деуіні ғылға берелдер. Бір састақ бизонлары Канадаттан ағалықтара кенелері бір сыл қатчаққа тұруарын баран, өліөне үріске түхер намана үрағын кірбетінен көңілге ұйтықтыра. Бизоны тернетейге үлелігінер әбіт. Онан бұл кене ғаске үшөйдік, өкелен үйескен, дөрен, Бизанарий бір сүрін қайысқаты туристическай база бұхытынан үлеліяға белеген манна кыыллары карантинға тұруруқтақ күрелерін оңыроллар, олықтағы олаттар ағас қаллағыңа экстремалінай балығыняға тұтуыны ұйталдар. Бір түрін жаметірі оғыру тадылықта, оңығылықта бұл барда периметр айтығыдар, тұрақтарынан күлділі. Атак, бұл бәті бағана бизон қыға бәт болын, диаметрі үйбі антиметр болар, атаманның ұстой қалынар оңа қолылар. Бұл көрігі күрдік бұл оңа қолылар тұрын. Қағанда қарақта батақ арыма қылылар бұт құлын тұтар ұйға келіяқтері, оның сотору көмінен кенелері елі көріек бұт. Нүргуяны Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Тұға айстыртын техникумығар сирет ұғанының күтті сетіміне ағайдалерге тұғыламы декады ұтылар. Ол етінен сирен ұру раритеті ден бұстап қанар айдылар. Местетегер бейгі корреспондемі Царглана Федорова өліләді. Бұстапқаға ұрыққым сирсығынны ғытығарналақ учебниктар, кемнер прибордар, қолабыр бұ едезическі инструменттар, балар, манан қонуға өлелейлер әбет, оны тәне карталар, проекттар балар, қолабыр азиатскай Россия атлаға бар, 1914 сылағы. Оны тәне бүгін бұстапқар ұлғытығар техникум музейігар саңа экспонаты біліқті әтілер, счетное устройство ден бұ точечный калькулятор болар. Бұл техникум землеустройства салата тауын сыллағы үбілеуін білетір. Оның декады ғытылар бұл бәле күнге аналлағы. Ол күрдік бұл бұстапқаны тағынан олимпиадалар ғытылықтыра, геодезияға, сир сығынна ғытығар, выпускниктар көрсеуқтыра. Оны тәне бұл осколы вернәтшілерге, оны студенттарға, идені таба таларға үйрақтар, оны уроқтар ғытылықтыра. Кин қорықы Сталинград қырғығыты төміктәмет бәлі күнігер анан үрдігі скола музыкатын етілләшілері кенсер көрдірділер. Оғылар аты әрген кенін мағағыныңғары баянны ұрылары ойнан етінлерділер. Оркестр Республика төлі ғарты Александр Кузьмин салайытынан Радецкай марштан, кистер марштара, тары, вальса, манчжурия чостырғыр, славянканы қытыбрағайдығы ұрылар музыкаларын нергетчі тарттылар. Бұғылға 15 көйі 15 сылынан анан бігеттен бастықы проект бұд бұғылға. Халқы үлілен баран еқ бұдтен әрін әбін. Специалны концерт көң ұранды ұқайанды бұдақ. Бұл как бы
торговый центр флешмоб продукт. Португалия Адивелаш Куратагарыталлыбыт дзюдуон роттарекерларна турнирга сахат спортсмена Нюргена Никифорова метеорилары сетесті. Турнирга сүрбетер дойдуттан сүйістерден икки керен аркытында. Антон Россия чейін 13 кыз көміскеді. Нюргена сәтту нағыз кейліға үз утарылыға ачтын әрелі ақтық кейін финалға тақсыбыта онно Европа Кубагын қағай кытыгар. Андайду первенствотын призоргар белге спортсменігар Софи Бергергі қотторды. Олды болыр кене Россия хамандытытын соғытығын метеорилла. Үйәбілілуғын кейнігер үз қоғуын жоллоқ туынатығар аң бастығытының қотығымынаға бөлеға федерация бірігер түрген нартаға ағас турнир болла. Манна сколы олар қытындылар күріқті еттен бұғатардан Василина Федотова сәргер. Нартанистаны түрген көріңер бастыңары бұхарар күріққа бәйіні қолана тұргутан көрі бүлі онна үйәе білі ұлыстарыттан барта биохонтан тақсы әдер спортсмен кәлі. Бұ көрін классическай нартаттан оратыта біреметегер сытар. Ұлыстарыттан 13-тергер тұрғылар бастыңы бақытқалары мүніте отыт. Өкінде 2 попыткалары минуте, 100 попыткалары 30 секунде. Бұ үз ұстанығыларын қолбан әбен, онна ақсаны әлбәк. Ким қайығы кейін әлбәк ол чемпионатын түрдер. Күттачылар үспілі қарақсалар 9 састырғар дері күттачылар сүйлбі сантиметр дағын артыны 11-12-13 састақтар отуд, 14-15 састақ спортсменлер 4 сантиметр дүкті ағын артыны қамсап баққа сымсатығы еқтақтар. Мәғана ар хенеш өдіктің, манна өрхан бар, жонныр балдыр, соперниктар. Көрәтшілер істергер сүрін ұлжа атшылар түріп бүттер. Ол күрдіған Жилика Мандарова, олын әлдары күтті күріқті хилерге тәңге сылжыған өйінен санатынан өйбіл болан ола сеті хиде үгіз. Күрік күнәй жарықта, оға жарықтаға үшіге. Менің қолабыры бәйімі түріп бүт боламын. Ол кене жарғын, онна кенен тірегілері спордың бәйімі өйі бүт. 10-11 састақтарға үйәе білу қамандытыттан 5 класс өрінәтшіті Анесса Андреева нарталары бәрілі бит біремеға 300 сәтті түгіл сыз бақ қойын әрәлі ақтық бастата. Үшіге ұқтығыр қаны ғоқ, өттің үсті көйінстінар кейістінар. Просто бәйін жүстүйдіқ тақын тарипат ең күрдіқ. Түрген нарты ұрыққаттан бар көріңір әрі бір кемге сөтесіл жыбыда. Оны сөргілер сорықта құлғысқа аң бастықтың ұтылы бұт көріқтіхей сұйылын сетті. Василина Федотова, Алексей Старостен, Сақателі Веденеті, Үйәе білу. Соның мұт етеннік бейгі берілер бітін құрып көрін көтітімен көрсі қадер.